بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. Адэкӏэ къакӏуэр мыуэдэм мыуэдэм нэмэз дищӏ хъуну, мыуэдэм модрейм дищӏ хъуну жиӏэурэ къокӏуэ зыхидзурэ. Андез зыӏыгъым тэеммумкӏэ андез зыӏыгъым нэмэз дищӏ хъунущ. Къывгурыӏуа? Зым андез иӏыгът, ар модрей тэеммумкӏэ андез къэзыщтам иужь иувэри нэмэз ящӏ. Ар хъунущ. Щӏэхъунур ар Амр ибн Ас, радиаллаху анху, езым тэеммумкӏэ къищтэри имаму иригъэщӏащ щыта Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам щыжраӏэжым, уеблэмэ щхьэусыгъуэ къызыхихар зызгъэпскӏмэ, зыгуэр къызищӏэнкӏэ сышынати, Ауэдэу къасщтэри нэмэз езгъэщӏащ, жиӏэм Пейгъэмбарыр саллаллаху алейхи вассалам дыхьэшхауэ щыта, яни къыхуидауэ щыта ауэдэу зэрищӏар. Ибн Аббаси тэеммум иӏыгъыу имаму цӏыхухэм яригъэщӏауэ ауэдэу къыхощыж. Адэкӏэ зи лъакъуэ зытхьэщӏым, зи лъакъуэм мэсхь, местым мэсхь хуэзыщӏым дищӏ хъунущ. Къывгурыӏуа? Зым нэгъэсауэ къищта андез лъакъуэр итхьэщӏ, мыдрейм местым мэсхь трищӏа. Ауэдэр имаму ув хъунущ. Мыдрейр иужь ит хъунущ. Местым и мызакъуэу зыгуэркӏэ цӏыхум уӏэгъэ телърэ, а уӏэгъэм зыгуэр къришэкӏарэ абыи мэсхь трищӏауэ щытми, ар иджы ауэдэ ща, ар ягъэкӏыну. Тэмэм? Абы адэкӏэ щытыр, щытым, щысым нэмэз дищӏ хъунущ, жаӏэ. А? Зым щысу фӏэкӏа нэмэз хуэщӏ, лъакъуэ къыщӏэувэкъым псалъэ папщӏэкӏэ. Ауэ рукуи сэждэи ещӏым. А? Мис ауэдэ ар имаму, мыдкӏэ мыдрейхэр иужь иту, щыту нэмэз дащӏ хъунущ. А? Лӏо ар къызыхахыжа? Щыӏэ ауэдэ зыгуэр? Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи уэсэлэмым къыхощыж и ӏуэхутэкӏэм ауэдэ. Мис а сымаджэ щыхъуам щыгъуэ. Къакӏуэри Абу Бэкр радиаллаху анху нэмэз игъэщӏыну хуежьауэ. Уеблэмэ хуежьэпауэ къызыхэщ щыӏэ. Пейгъэмбарыр саллаллаху къакӏуэри и сэмэгурабгъумкӏэ къэтӏысри. Сэмэгурабгъу хъуауэ щытмэ, Имам хуэдэура ара? Имамыр щыту щытмэ, абы ижьымкӏэ увура ауэ щызакъуэм и дей. Мор и сэмэгурабгъумкӏэ тӏысри, Пейгъэмбарыр саллаллаху щысу, Абу Бэкр абы жиӏэр мыдрейхэм ялъигъэӏэсыжу, яни тэкбирыр ялъигъэӏэсыжу. Абу Бэкр Пейгъэмбарым алейхи ссалату уэсселам дищӏу, мыдрей цӏыхухэм Абу Бэкр дащӏу, мис апхуэдэу нэмэзыр ящӏащ, жери къыхощыж. Тэмэм? Сытми зэтемыхуэрэ куэдей щыӏэ абы теухуауи щыуэ щхьэщыкӏа щыӏэ щӏэныгъэлӏхэр. Нэхъыбэр зытетыр мор щысми уэ ущытын хуейщ жаӏэ. Языныкъуэхэм имамыр щысмэ уэри ущысын хуейщ жаӏэ. Мухьэммэд, имам Мухьэммэд зэрыжиӏэмкӏэ щытыр щысым нэмэз дищӏ, щытым щысым дищӏ хъухэнукъым. Икӏи ар нэхъ сакъыныгъэм щыщщ мыбы. Думыщӏыхэныр. Къывгурыӏуа? Нэхъыбэр зытетыр, зыгуэркӏэ цӏыхур щысу щытмэ, щыт, ущыту дэпщӏыныра, уэ ущытыфу щытмэ, уэри умытӏысу. Имамыр щыщыскӏэ сэри сыщысын жумыӏэу. Ауэ имам Мухьэммэд зэрыжиӏэмкӏэ хъухэнукъым. Щӏэмыхъуным и щхьэусыгъуэри щысыр мо щытым нэхърэ нэхъ лъахъшэ хуэдэ мэхъу. Абы и щытыкӏэр нэхъ лъахъшэ хуэдэ мэхъу, имамыр нэхъ лъагэу щытын хуей тиӏыскӏи. Ара къызыхихыр. Тэмэм? Нафилэ нэмэз зыщӏыр фэрд зыщӏым нэмэз дищӏ хъунущ. Фэрд ещӏ цӏыхум имаму. Уэ уокӏуэри нафилэ дэпщӏыну яужь уоувэ. Ар хъунущ. Абы и дэлилу къихьыр Абу Зэр радиаллаху анху къыжриӏащ щыта Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам. Нэмэзхэр ягъэгуву ауэдэ унафэщӏхэр фиӏэ щыхъуам и дей дауэ зэрыхъунур жери. Нэмэзхэр ягъэгуву. Сыт ауэдэм деж сщӏэнур, я Расул Аллах, жиӏэу щеупщӏыжым, уэ жиӏащ, нэмэзри уэкътым деж щӏы, ани уи закъуэу. Иужькӏэ мобыхэми уахиубыдэ хъууэ щытмэ, абы ядэщӏ нафилэ нэмэзу, нафилэ ядэщӏ жери. Ани езым и фэрдыр ищӏа мэхъу, мобыхэми зэ ядещӏыж, ауэ абы ядищӏыр, мохэм фэрд ещӏ, мобы ящӏ, мобы нафилэ щищӏыр. Тэмэм? Мис ара абы и щхьэусыгъуэр, и дэлилыр. Ара абы ехьэлӏауэ, хьэмжыжьым акӏэ къэкӏуэну мыхъуну ара, модэм, модэм дищӏ хъуну, жиӏэу. Пщӏэ фиӏэ зыгуэр? А? Хьэдис зыгуэр щыӏэ, псалъэм щхьа цӏыхуитӏым ящӏу щытмэ, имамыр тӏэкӏунитӏэ япэ имыщын хуей. Ар къэкӏуэну хьэмжи къэгъанэ азы. Ар иджы дэ сигу къэкӏыжакъым абы дгъэхуа зы гупыр гъуэгурыкӏуэ, адрейр адрей гупыр я унэ ису щытмэ, мори мыри ув хъунущ жаӏэ, ауэ нэхъапэр, нэхъ япэ игъэщыпхъэр и унэ исыжыращ жаӏэ, и унэ исыжыра. Ауэ нэмэз щӏыкӏэр ар нэгъуэщӏщ, ар къэкӏуэнут хьэмжи щытмэ. И унэ исыжым нэмэзыр и кӏэм нэсу ещӏ, ара? Ар гурыӏуэгъуэ. Абы дэувами, зэрыдэувам папщӏэ, и нэмэзри а имамым ещхьу ищӏын хуей. Ара? И кӏэм нэс негъэс жаӏэ. Тӏу фӏэкӏа ищӏын хуэмей пэтрэ, итӏанэ икӏи негъэс жаӏэ. Ауэ зэгъэндзэкӏауэ гъуэгурыкӏуэр щыимамым и дей, абы тӏу-тӏэ ищӏын хуейр, ара? Абы тӏу ещӏ. Ауэ мыдрейм плӏы телъщ и фэрдуи, къотэджыжри мобы им сэлам иха иужькӏэ негъэсыж и нэмэзым. Ар къэкӏуэну щытмэ, ауэ ар къызыхахар щыӏэм, языныкъуэхэм гъуэгу тетыр имаму бгъэувэмэ нэхъыфӏщ жаӏэу. Зэхэпха апхуэдэ? Щыӏэмэ ар къызэрахар. Сыт къызыхахыр? Щхьэусыгъуэ пщӏэрэ? А? Хьэуэ, аракъым къызыхахыр. И нэмэзыр нэгъуэщӏ хъуну, а? Ара къызыхахыр? А? Хъуну и нэмэзыр? Ищӏыжыну и нэмэзыр? Куэд, куэд иӏэм абы пшыныжыну. Джэмэхьэт мэжджытым джэмэхьэт нэмэз ящӏауэ, зэфӏэкӏауэ, абы иужькӏэ имам джэмэхьэтым упщӏэ хъуну жаӏэ зыгуэрам. Абы и деджэну Алыхьым жиӏэщ. Ар щыӏэщ ауэдэ еплъыкӏэ. Хьэнэфийхэми я еплъыкӏэщ ар. Ауэ абы щхьэусыгъуэ гуэрхэр иӏэ, ауэдэу щӏэмыхъуну. Ар нэхъ зэпкърыхауэ иужькӏэ къэкӏуэнутэм жиӏэмэ. А? Урикъухукӏэ сыжиӏэ. Ар жыпӏэ мыхъун, дауикӏ нэмэз мэжджытыр аращ. Исыр нэмэз щащӏыну, дугьэ щащӏыну, зикр щащӏыну. Мис а зэрыжытӏам хуэдэ. Мэжджытым кӏуауэ щытмэ, цӏыхухъухэм ящӏэмэ, дащӏынура ара зэрыщытыр. Абы мэкрухыгъэ хэлъым. Дэ я щӏыбагъым дэт. А? Хьэуэ, цӏыхухъухэм щыдащӏэм дей зыри хуейкъым абы. Дамыщӏмэ, тӏэ езыхэр зэхэтыжу, икъами къахь, тӏэ. Ауэ я макъыр цӏыхухъу хамэхэр зэхамыхым зэуэдэу щытын хуей. Цӏыхухъу хамэ гуэри абыхэм ахэр илъагъуу сыщӏэрэ сыту щыт хъуну, щхьэхуэу зыщӏыпӏэ щӏэтын хуей. Макъкӏэ ящӏ хъуну? Макъкӏэ ящӏ хъуну, ауэ зэхамыхыу хамэхэр. Ара, صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله.